ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́ mi. Ẹ káàárọ̀ olùkọ́ wa. Ẹ mọ̀ dáwọ́ látẹ̀lẹ̀, ẹ jókòó, ẹ jókòó. Gẹ́gẹ́ bẹ́ẹ̀ ti mọ̀ wípé lọ́sọ̀ọ̀sẹ̀ la máa ń láǹfààní láti kọ́ra wa ní ẹ̀kọ́ èdè Yorùbá. Àmọ́ lọ́jọ́ tòní, ohun tí mo tún fẹ́ ká gbé yẹ̀wò, òun náà ni álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Àmọ́ o, ṣáájú ohun gbogbo, ẹ jẹ́ n kọ́kọ́ kọ́ yín lórin kan náà. Ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí o, ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí. Ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí o, ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí. Ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí o, ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí. Ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí o, ẹ̀kọ́ ọmọ yín lábídí. Ajá. Ajá. Bí bàtà. Bí bàtà. Bí dòjé. Bí dòjé. Ejò. Ejò. Ẹyẹ. Ẹyẹ. Fífìlà. Fífìlà. Gígèlè. Gígèlè. Gbígbàgúdá. Gbígbàgúdá. Ilé. Ilé. Igi. Igi. Jíjagunjagun. Jíjagunjagun. Kíkìnìún. Kíkìnìún. Lílàálì. Lílàálì. Mímàálù. Mímọ̀ọ́lù. Nínàgúdù. Nínàgúdù. Olè. Olè. Ọ̀lẹ. Ọ̀lẹ. Pípẹ́pẹ́yẹ. Pípẹ́pẹ́yẹ. Ràkúnmí. Ràkúnmí. Sísálúbàtà. Sísálúbàtà. Ṣíṣàgò. Ṣíṣàgò. Títàfàtàfà. Títàfàtàfà. Húkúhúkú. Kúkúkú. Wí wàhálà. Wí wàhálà. Yíyànmùyánmú.